Khuv xim cas thaij tsis tau pab no sib txeeb xwb os. Muab khi kiag rau. Ub tom tiag, txhob tes na. Cov no txhom ntses txaus luag tshaj plaws. Ntses coob no ntag. Maj mam maj mam, muab niam tij lub ua thiaj li tsis chob tes na. Maj mam dawj cov no. Tus no yog kuv lab ib tug pam qhov ces kuv pais tsev kiag. Nej yuav tshawb ntses pam qhov pais tshawb pem, pem lub ncauj dej ntws pem yuav coob na. Muab koj tus koj tso koj lawv txhom, muab tso koj lawv mam xauj. Txhom xyoo. Ua cas cov ntses tuaj kub, cov ntses tuaj kub no yuav coob tag mus no na. Ob, txiv laus muab tsuj tas no ces xiam los lawm lauj. Tsuj tas no. Tsuj no yuav muaj ntses tawm plaws ho. Tsis hais tes txiv, xav kawm nrog kuv txhom ha. Tsis mos saib tsis zoo saib. Nws muaj nws los koj yug rau. Pam qhov. Ua nej yuav hu kuv twb tias pem hu pem qhov ncauj dej ntws pem. Dim kiag yog. Tus twg dim mas tus ntawd loj. Koj muab ua dhia tawm. Tsev mas lawv rub ntawd lawv txhom, yus muab rub. Me dhau ntshai. Los me, los yog ntses me na. Laij tiag. Tsis raug tuaj kub kam tshoob lawm. Muab koj lub tes rho yawm a. Rho ob peb nrig, ob peb nrig rau sab tes. Pom ntses dua nej. Tsis muaj tiag tiag mas. Kuv tau ua neb khub. Ua nkawd khub ces koj hais tsis laib no. Neb dawb dawb tag kuv xuas xuas. Yus mus yus thiaj laib. Txhob kiag na. Nab los ntses nab na. Nyaj tsis yog nab, yog nab mas wb tseem dhia ceev zog ne. Ub, niag ntses nab tawm plaws tom koj ko taw ua zoo koj ceeb. Txhom kiag. Niag ntses nab me aiv kav liam. Xiam dais lus, peb tseem tuag txog qhab tos ne los lom zem. Tseem tab tom txog tos los lom zem xwb tiag. Nej tsis qhia, nej tsis qhia thaum ntxov los. Yog ntxov paub mas peb txhom tas puas tas yom. Pab yog pawv kuv tus ntses no, tsis yog tus tom no. Kuv twb pom lawm. Tus tom koj li. Twb hais tias tus tom no xwb, twb muab tsuj cia. Rov qab los tom koj os. Twb txhom lawm ob tug. Tsis xeem na, txhom lawm ces. Mam daj cov no ces pom cov no. Kuv tus khiav tau los xwb na. Tus na, tus na, tus na. Twb kom muab tso kuv thoob tsis kam. Muab tso ko, tab sis koj txhob aus. Ob tug loj, tam sim sib txeeb ntses thiab lauj. Mam daj cov no nyob hauv ntses tuaj kub coob coob. Nyob cov zoo nkaus no ntag. Kuv tsis daj, kuv thaij xwb. Koj keej tshaj kuv koj niam. Muaj, muaj, muaj. Tshawb pem no. Cov no, cov muaj dej na, cov nyob na. Muaj ntses nab tas tas li yog. Tshawb tej qho muaj dej thiab muaj. Ntawd, yog ntses os. Ntses tas mas, tus koj tsis yog ntses tus kuj yog ntses tsi ne. Ua kawg dim. Tsuag txhom kuv thaij, tsuag kav tsij txhom na. Laib tiag. Pem no thiab muaj los pem no. Ib tug ntawd xwb hos. Tej kuv tau pais pem yom. Nyob zoj ntawm ko ntag. Cov muaj dej koj pais rau pem tom tej tod tas.